Twentere cia Igembe, na aria nindi makarika ya wagagia kiria bodaboda yonekete yechokaira. Buthiritie nindi bukiumanakia uri kwonekete kinya wamba akari bakiuga ibakwenda ukarigia kwithira bukiongelawa ntere u. Mwaniki wetu wa ndeto Dennis Mugendi katwecio. Kiri rwang'i rwa ugendi nterene iji cia Igembe, wagagia bwa ukaria ni bucokerete kairi kiri aitithia bodaboda na batongeretue ni mukarigiti wao Patrick Gitonga, ni bagutwathira makarika jarua jabo kwithukirwa ni amba. Mwitithia bodaboda uu wetu nari Maua na shughulini ciawe, ararethete shughulini ciawe kama kawaida, na gukinya mathaa ya thaa 2 aanite ntere cia buriti ya Njoune, aumite Maua, narikirie kuthiatwa ni antu bena pikipiki, na antu bau ibari a bunduki. Na ari ukinya aria kwina bumps ya muu, narikirie ku slow kana kunisia speed kenda umba ukila bump. Na ore ore riria antu baa bamutharikire, bamuringa risasi ekuru, na bacoka baringa muntu akamatite, bamutema, bamuringa kisiu uthu kitamutemere, na lakini amwe bau, muntu namaninjire kuua mbu au, aturi beya kindo bakiya antu baringa bunduki, na batoroka pikipiki. Barabara ya kuuma antu betu e Kiongo gwitia Lare, pikipiki ni yetire ico na yetire mautene, na ti mbere gwita, ni iu ingwi ituraa ikiritika. Pikipiki cirita kila siku. Kumaanisha tutina security ikwana. Kawamba ikarege kunyia, lakini igacokera ringi thaa ii pikipiki twikuraranira acio nyumba, kuria muntu akurara kwina itanda, ikwo muntu aika pikipiki yawe. Kiri jonthe bakagutita gari yari kujuka ni thirikari, tigo kuringa riboti itina matira. Amba baba batuia mba ibacenjetie kinya system. Mbere beya batutemelanga pikipiki iria witethetie, thaa ii ikura ki polo box. Na uti ntuku imwe unterethia mbithe njirene, ntacemania ngari ya borisi. Nduria ka muntu uu wita na polo box, nena bunduki ngarine, na kulukirira barabara ina asikari, na kulukirira kuntu kwina ukaria. Kou bathi tubati kuolelua muno, ka turwa ni anene betu bautwendia, nontu tukolelia ukithaia kindu ki, injirani yetu ai mwanetu biu. Lakini security bo twaitie yomba kubua kinya ki Tharaka na Meru, iaka yendete kwa threat ki batwi. Tweya au ki inspector wetu ki munene wa borisi, ni Mumiru mwenzetu, lakini uti into bietu biendelea ku. Ingwachia kethira ni Kenya yonthe iya wou, kana kethira ibatu tu ingwa, twethairua mantu ya yau. Anini ba commissioners baria twi nabo, bonthe mwiri uyu jwa Embe, ibahakikishe ibakugwataniriria kenda ngugi ya mantu ja ukaria bwa pikipiki yethira ya kibuya, nontu batwi tukayukia njukumu iria yetu, kuhakikisha ciama bietu bionthe na nau stage cietu cionthe, antu baucoka ki ciama na ibakwathikira sheria iria irio, lakini nario tukauria kinya anene baa betu nabo batugwatiri ngugi, nontu still mantu ja ukaria tiga kwendia ya muntu umwe. No mwanka tugwatanie, babu thirikari burite ngugi iria yenu, na atu twi atongeria ba bodaboda, njira ingi turite ngugi iria yetu. Number two, nayo nkauria ringi, nontu still wamba buu bwithithika ibikibiki iria itina number plates. Nkauria antu betu bonthe etithia ba bodaboda, bahakikishe bikibiki cio ciina namba. Nontu kwa wingi, amba baria ibautumira bikibiki itina namba, kuhakikisha ibakui acio, nontu nakumenya iya bikibiki itina namba ati watwa. Untu bungi nabuo still bwithaa burio, antu betu ja maingi ibethite bakilalamika bakiuga na aria baita bakaewa pikipiki, ibakwewa pikipiki, lakini kwatwika batikunenkerwa namba. Nayo nteto yontu yeu inkwenda kuni umithiatira ningwa obisine ya nara beta ukoba pikipiki, ira itwa Watu Credit, na nduka cionthe iria cienda cia pikipiki kuu Maua, kuhakikisha na ti nya Maua aki kinya Lare na tauni ingi ira mbingi ira cienda cia pikipiki, kuhakikisha antu betu ibakwona namba ira batikung'ang'ana kana batiusumburwa. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Right.